أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 23 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu hoekkán hotá loire házir óiyi. Hás gorí foila cúrur mazé de asé, Arkanor mazé Mok de Musolman de asé, milamici goríyaré cánti bafe táki farer hén hoiyaré elan goijjé Mokor midiya ókkole. Inor babote kessú hotá hoiyum. Aró Bangladecor mazé de asé, beca beci manúic ókkol tuwanor zoriya, búsalor zoriya de asé, nuksan óiye de, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró Arkanor mazé ziyán búa cóor asé, híyanor mazé militarir torfottún hámla gorónor zoriya, militarir torfottún dron loiyaré bum ókkol hámla gorónor zoriya Arkanor búa cóoror mazé de asé, beca beci pablik ókkolor, beca beci Mok ókkolor mout óiye, beca beci Mok ókkolor mout óiye hén hoiyaré Moge leikké de dehá zar, inor babote kessú hotá hoiyum. Ar de asé Israile Iranor mazé hámla gorónor zoriya beca beci Filistini manúic ókkolor mout óiye de, inor babote kessú hotá hoiyum. Aró hás gorí Rohingya koumor hókkani alem ulama ókkole de asé, beca beci Rohingya koumore de asé jihador jozbair boyan ókkol goródde. Toi hás gorí Rohingya koum ze zagar mazé asé, hé zagar mazé de asé Rohingya koumore de asé jihador dawot ókkol dedde hókkani ulamaye keram ókkolore, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé Mongdur mazé beca beci Mok ókkol loiyaré ar Musolman ókkol ar de asé Samma ókkol, Murum ókkol hín de asé beca beci cánti bafe táki farer. Yar age de asé zendilla niki militari ókkol accíl, híinottún ar de asé beca beci Mok bái ókkol aái baade cánti bafe azadir sáte soli farer hén hoiyaré Moge leikké de dehá zar. Hás gorí de asé onora añára fottek zone zani din bodin de asé Mok bái accílota de asé maa boinain aró dinottú dine de asé zobordos zulumor mazé fori giyói, ki Mok óiti, ki Murum óiti, ki Musolman óiti, fottek uggwá dórmo falon goré de manúic de asé Mok bái ókkol aái baade beca beci zulumor mazé, ottisarir mazé fori giyói. Ar de asé kessú kessú Mok bái ókkolor torfottún beca beci awam pablik ókkol zin asé Arkanor mazé bocobac goré de hín de asé din bodin zulum ókkol beci goré de. Ar Rohingya koum óiti ar oinno oinno koum óiti duwa masate zaileyó, ar de asé dhoila dhoila murat zaileyó, héndilla maincóre de asé Mok bái ókkole dóriyaré hóbor sára gorí fele, ar kessú maincóre de asé dóriyaré de asé thiañ foicá ókkol gunarilo, héndilla onora fúinno de asé Mok bái ókkol híine leikké de héndilla hén óile, ehónor thaim ibár mazé de asé Musolman de ar Mok ókkol ar de asé Murum ókkol de asé beci cánti bafe soli farer hén hoiyaré hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé onora Rohingya koume zano, Mok bái aái baade hondilla Rohingya koumor zulum óiye, ar dhoilla dhoilla dórmo falon goré de koum ókkol hínor hondilla zulum óiye. Toi hás gorí Arkanor mazé dhoilla dhoilla dórmo falon goré de manúic ókkol zin asé, hín de asé Mok bái thaimor mazé Mok bái cánti donor zoriya, híne de asé beca beci azadir sáte cánti bafe soli farer hén hoiyaré Arkan Bey News ottú zanai de dehá zar. Hás gorí Rohingya koum beca beci zulumor mazé asé, ehón foijjonto beca beci ottisaror mazé asé Mok bái zoriya, onora fottek zone zano hás gorí. Zibá Bangladecor Dhakar mazé de asé Novemboror 21 tarikká de asé búsal báiye híbar mazé de asé 100 foijjonto manúic de asé gáil óiye. Aró búsal báiye de híbar zoriya de asé beca beci manúic ókkol nuksan óiye hén hoiyaré hoiyé de dehá zar. Zibá Novemboror 21 tarikká búsal báiye de binná thaimor mazé beca beci manúic ókkol nuksan óiye de dehá zar. Hás gorí de asé Allar hañsé beca beci dua goríba Bangladecor Musolman ókkololla buliyaré. Toi hás gorí de asé Arkanor búa cóoror mazé militarir torfottún de asé hámla gorónor zoriya beca beci pablik ókkol nuksan óiye de, beca beci pablik ókkol gáil óiye de, hínor babote kessú hotá hoiyum. Arkanor búa cóor hoó de híyanor mazé de asé Mok bái ókkole de asé zaga loiye, Mok bái ókkole de asé sáhara loiye hén hoiyaré de asé militarir torfottún de asé boro boro bum ókkol, boro boro lonca ókkol hámla goijjé, hámla gorónor zoriya de asé awam pablik ókkol beca beci gáil óiye, ar de asé awam pablik ókkolor mout óiye hén hoiyaré hoiyé de dehá zar. Zin de asé sibiliyan ókkol, pablik ókkol, farar mazé bocobac goré de manúic ókkol asé, hín de asé besáhara, gór sára, tor sára ói giyé hén de héndilla dehá zar. Hás gorí Bormar bútore din bodin de asé Mok bái ókkol loiyaré, militari ókkol loiyaré, boro boro maramari ókkol, boro boro lorai ókkol ót asé fottekkán dinor mazé. Zetodin foijjonto bagi parti ókkole militari sorkar zin asé, hínore de asé lorai gora, hínore de asé mara bondo no gore, hétodin foijjonto militarir torfottún bagi parti ókkolore zobordos goríyaré boro boro hámla ókkol gorí zaibo hoó de héndilla hoiyaré aiyé de dehá zar. Din bodin Mok bái ókkol ar dhoilla dhoilla bagi parti ókkoleyó militari loiyaré de asé lorai goríbolla beca beci toiyari ókkol, beca beci mozbuti ókkol lor hoó de héndilla Mok bái torfottún zin bagi parti asé, hítarar torfottún de asé mesej ókkol diya de dehá zar. Hás gorí de asé tará tará de asé beca beci dobos lorai ókkol ór. Ar de asé Rohingya koumor bútore zin nojuwan ókkol, híro ókkol asé, Arsar Mujahidin ar dhoilla dhoilla partir báiyain híne de asé Arkanor mazé Mongdu Busidong Rasidong mazé din bodin de asé kafer ókkol loiyaré beca beci Arkanor zobinor mazé lorai ókkol, jong ókkol gorér, alhamdulillah. Allah pake de asé taráre fottí uggwá jongottí, fottí uggwá lorattí de asé din bodin de asé Allah pake fottí uggwá mukabalattún zitat de Arsar Mujahidin báiyaindóre. Ar de asé dhoilla bodhoilla partir báiyain zin asé hín de asé din bodin beci hom Arkanor mazé lorai jong ókkol gorér, zin Mok ókkol asé, zin Mok bái ókkol asé hín loiyaré. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinoré otodin foijjonto eri no dibo, zetodin foijjonto Rohingya koumor hók no fa hétodin. Hás gorí añára Rohingya koumolla de asé duwá ducmon. Nombor 1 ducmon de asé militari, íba de asé añárar maa boinindóre becá beci rep goijjíl, becá beci cóhid goijjíl, ar masum ókkolóre de asé furai di félair, mosjid madrasa fara ói di. Aró Rohingya koum 10-15 lak foijjonto Bangladecór mazé híjorot gorá bái, dhoilla dhoilla decór mazé. Hás gorí de asé militari ducmon añárar ek lombor, zibá Mog bagi asé, híba de asé ehónor thaim ibár mazé zulum gorár mazé ek lombor foijjé. Toi hás gorí tará moriyaré hótom ói zagói, añárar moksud óilde Arkanor mazé Islamoré kayem gorá, añárar moksud óilde Rohingya koumor hókkoré Rohingya koumor átor mazé ana. Añárar ziyán woton asé, híyanoré de asé Rohingya koumor zobin bana, híyanoré de asé añárar koumor hókkolla buli ze báiyaine lorai gorér de asé, hé báiyainore de asé Allah pake yaki zitar. Arkanor mazé zin mujahidin ókkol asé, hítara zodi añárar maa boinindór bodola loibolla Arkanor mazé zodi Islamoré kayem goríbolla laimmi de óile, incállah Allah pake yaki zitar. Allah pake tarare salamottún aró zitouk. Hás gorí fottí ekzone Rohingya mujahidin ókkolla bekkúnore dua gorí, aró ettefak ettehade Rohingya koumolla ham goríbo buli añára acá gorí. Ar de asé Bangladecór refuji kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole de asé din bodin Rohingya koumoré jihador boyan ókkol gorédde, Rohingya koumor zaga zaga zeçé zeçé asé héçe de asé jihador boyan ókkol foóñsai dedde, híyanolla de asé añára zin ulamaye keram ókkol asé hítaralla becá beci cúkuriya adai gorí, Allar hañsé de asé taralla dua gorí. Ar de asé tarar musibotoré Allah hefazot gorouk. Ar de asé tarare fottí ekzonoré háyatoré barai douk. Ar Rohingya koumor ulamaye keram ókkol zine Rohingya koumolla becá beci mehénnot gorédde asé, hítarare de asé Allaye hítarar mehénnotoré kobul gorouk, hítarare fottí ekkán musibotottú hefazot gorouk. Allah pake tarare yaki Rohingya koumolla buliyaré abas tulabar, ham gorabar, Kuran hádisor Rohingya koumor hane hane de asé foóñsabar, ei fottí ekzonoré yó de asé Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor hókkolla buliyaré, Arkanor musolmanor hókkolla buliyaré lorai gorí faribálla buliyaré Allah pake fottí ekzonoré kobul gorouk. Toi aró de asé Israilor torfóttun Iranor mazé hámla goronor zoriya becá beci Filistini ókkolor mout óiye de, bom ókkol hámla goijjé de ziyán Israil asé, ziyán de asé Yahudi ókkol asé híine, zin musolman ókkol asé híinoré de asé din bodin zulum gorar mazé, din bodin de asé hámla gorar mazé asé, hás gorí de asé musolman ókkole din bodin sairé. Hás gorí Rohingya koumor héndilla oinno koumor acá loiyaré oinno dece bisar gorí dibo hén híyaré sairé de becá beci manúic ókkol asé. Onora dhoilla bodhoilla decór musolman ókkolor uzu saiyaré de asé Rohingya koume hás gorí ibret ókkol hásil goró. Honikor bisar honike no goré, zar bisar tattú gorá foribó, ekzonor bisar ekzone honodin no goré. Añárar Arkanor zobinoré de asé añárattú rokto diyaré de asé, Arkanor mazé de asé nizor fottí ekkán cicoré de asé kurbani diyaré de asé, añárattú Arkanor zobinor mazé lorai goríyaré de asé, añárattú Arkanor zobinoré lowa foribó. Hás gorí añára dhoilla bodhoilla decór mazé ze báiyain asé, Arkanor mujahidin ókkol zin asé, zin hókkolla laimmi, nizor raitolla laimmi, híinoré de asé modot goró, musaada goró. Ar de asé añárar zobinoré de asé honike loi no dibo, añárar zobinoré de asé añárattún rokto diyaré lowa foribó. Hás gorí añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.